Thank you.
可以给多点我们，不要还他。好了，再出点。Algavas mängus kohtuvad Olerex Tartu ja Võru Spordikool. Peab olema kiire. Valmis. Kas me oleme valmis? Supervalmis. Thank you.
toimib. Meil on üks tiim. Hey!
teine aeg. Võit on 2-1 jääb. Viik ei ole viiki. Thank you.
viis keegi. Thank you.
Võlu esimene aeg. Oh, my God.
Thank you.
olen Tartu lipu esimene time au. Yeah.
Kes tai maa? Thank you.
Thank you.
Oh, my God.
Mul tuli karisema. Nii, kui käsi ma vaatan.